Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 17 Zanvye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, desizyon lo sa kestyon servi larzan lakonpannyen pour pey avoka sa koup Valabhji in anvoye pour pli tar, akoz ziz i bezwen regard bann largiman legal. Ansenyan dan bann lekol Leta e prive pe ganny ankouraze pour anrezistre avek Konsey pour bann ansenyan, sa apartir le 24 Zanvye. Touzour dan bilten, zanfan avek bann bezwen spesyal pour laprantisaz akademik dan bann lekol Leta i ganny nouvo lekipman e materyo pour ed zot devlop zot nivo akademik. Trevor Louise i premye Seselwa pour vin en manm Lasanble Lazenes Linyon Afriken. Annou vwar bilten an detay. Lakour Siprem pou fikse en dat pli tar pour donn son desizyon dan sa zafer larzan pour pey avoka pour sa koup Valabhji, Mukesh Ellora. In osi annan trwa ka devan Lakour Konstitisyonnel bomaten. Devan Lakour Siprem bomaten, avoka Msye Valabhji, France Monthé, in soumet son larepons anver bann largiman 6 zour pase prezante par avoka Komisyon Antikoripsyon konsernan pran larzan lakonpannyen pour pey avoka. Sef Ziz Ronnie Govinden in dir ki i pou bezwen al regard tou bann largiman legal dan sa zafer, me pour lemoman i okipe avek sa ka lanmor Sherletine Ernesta. Devan Lakour Konstitisyonnel, Msye Valabhji in met en ka kont lapolis e Lafors Defans konsernan serten tretman ki'n gannyen pandan ki'n an detansyon. Avoka ladefans in demann letan pour file lezot obzeksyon e sa ka i retourn ankour le 7 Mars. Touzour devan Lakour Konstitisyonnel ozordi, dan sa ka kot parti US in file en ka kont gouvernman, Biro Attorney Zeneral e SBC, ladefans i annan ziska le 7 Mars osi pour file en repons. Sa ka i konsern desizyon SBC pour pa pas konferans lapres US an direk, amwen ki zot satisfer serten kondisyon. US in fini file en afidavit ki ziz ti'n demann zot pour fer, akoz zot pa ti'n fer li letan zot ti prezant sa ka pour premye fwa, pour rezon ki dirizan parti, Patrick Herminie, pa ti dan pei. Lakour in osi fer lord pour anvoy en notis pour SBC akoz son reprezantan legal pa ti ankour letan sa ka ti pe pase bomaten. Finalman, avoka kondannen le de frer Soopramanien e Msye Bastienne, Alexia Amesbury, in demann Lakour Konstitisyonnel pour zize si seksyon 30 sou seksyon 2 lalwa prizon pa pe vyol Konstitisyon. Sa seksyon i dir ki prizonnyen ki'n kondann lavi e pour trafik drog napa drwa ganny remisyon. Remisyon se sa, en tyer sa santans ki prizon i donn tou bann prizonnyen ki konport zot byen pandan letan ki zot dan prizon. Prezan mwan mon dir, tou prizonnyen zot in perdi zot laliberte. Savedir zot tou prizonnyen i egal. Prezan to further discriminate against sa bann ki'n kondann pour drog e sa bann ki'n kondann pour lavi prizon is discrimination e i kont Konstitisyon anba Lartik 27. Akoz tou i dir ou, si ou pou al, if you are going to differentiate dan en group ki deza dezavantaze, you can only do it to amelior zot sitiasyon, me non pa pour fer li pli pir. Prezan, Lakour Dapel, dan en kes oparavan 2019, ti'n deza koz lo sa size. Me resaman, le 12 Zanvye, Sef Ziz dan kes Gies in dir ki kanmenm in kondann, in donn en kondanasyon 6 an prizon pour en kes drog, in dir he is entitled to remission. So si sa ki Sef Ziz in dir bezwen ganny aplike pour sak dimoun ki'n kondann pour drog, savedir la Constitutional Court i annan li pour li gete, akoz si i war ki en lalwa i kont Konstitisyon, zis Constitutional Court ki annan sa pouvwar pour strike sa lalwa down. So mon demande pour zot dir ki seksyon 30, subsection 32, i kont Konstitisyon e pour tir li dan nou lalwa. Apartir le 24 sa mwan, ansenyan pou kapab konmans anrezistre avek nouvo Konsey bann ansenyan. Sa konsey regilater pour profesyon lansennyman ki son rol se travay dan lentere tou zanfan. Ozordi, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in prezant bann manm bord Konsey bann ansenyan ki sorti dan lekol Leta e lekol prive. I osi annan reprezantan Minister Ledikasyon e manm sorti dan lezot lenstitisyon edikasyonnel ki form parti sa konsey. Dapre statistik pour 2022, konsey ti rekord 1875 ansenyan ki pe travay dan bann lekol. Ladan, 224 pe ansenny dan lekol prive. Aini Zoredi, rezistrar sa konsey, enn son rol se pour fasilit prosedir anrezistreman bann ansenyan. Ler nou pe koz lo registration, nou pe koz teachers ki legally sipoze ganny register. Dan nou sistenm, nou annan teachers ki'n ganny train, zot pou ganny register. E osi nou annan bann teachers ki pa train, nou osi pou register zot. E nou apel zot supply teachers. Bann ki pa ankor train, nou pou donn zot en provisional certificate. E bann ki'n ganny train, nou pou donn zot en registered certificate. Pour bann ki mank formasyon dan lansennyman, konsey pou donn zot en dele 5 an pour zot fer bann formasyon neseser pour zot ganny sertifika anrezistreman. Nou osi annan en code of professional practice, en code of ethics, ki ladan i annan bann standar, ki mannyer bann teachers nou sipoze professionally act and practice as well. Nou code of professional practice, nou ti lans li an Oktob, coinciding avek Teachers Day 2021. Nou pou al revisit li ankor avan ler nou go round dan lekol pour nou sensitize nou bann teachers. En lot nou fonksyon pour ensure maintenance of high professional standards. La nou pe focus plizoumwen lo continuous professional development. Nou konnen enn fwa ki nou ganny train as a teacher, i pa fini la. Akoz dan ledikasyon, all over the world, toultan i annan sanzman. E si teachers pe fer continuously lo zot menm, zot sipoze pe devlop zot, ki zot reste up to date with standards ki pe arive around the world. Pour sa de premye lannen, lanrezistreman pour ansenyan pou fer pour nanryen. Me apartir 2024, zot pou bezwen pey 200 roupi pour anrezistre, swa pour renouvle zot sertifika. Minis Valentin i dir ki konsep konsey pour ansenyan i ase nouvo isi. In ganny entrodwir pour fer sistenm ledikasyon reste relevan avek bann devlopman mondyal dan sa sekter, kot bann ansenyan i anrezistre avek en konsey ki regilariz sa profesyon. I enportan ki en profesyon i ganny regilarize, plizyer rezon. Akoz annan de ler i annan bann keksoz ki arive kot ou bezwen pe rod enn pour bann dimoun ki access serten servis, ou rod serten konprenezon, serten rekour, ou rod serten leksplikasyon. E apre, letan ou pe regilariz en profesyon, ou osi pe fer sir ki ou pe lev kalite sa profesyon. Nou anvi regilariz sa profesyon, enn, pour fer ki son travayer i sa kalite ki tou dimoun ti a swete, e an menm tan, son travayer, si napa sa kalite, i enn sa travayer ki pou kapab sibir sa tretman profesyonnel ki nou pou kapab donn li pour li kapab elev son nivo e son konpetans. Chairman Konsey, Madanm Omarjee, ti koz lo fonksyon sa konsey e partaz en pe lo travay ki board in fer depi zot lapwentman an Mars lannen pase. Premye, i nou ti anvi, parey nou redir, nou bezwen en fair and effective regulatory body. E ladan nou bezwen konn byen bann risk ki vini avek teaching. Nou bezwen konpran, parey Sesel, si vre nou pa kapab recruit Seychellois ki teachers, sa i en risk. Alor, ki mannyer nou pou deal ek sa risk, ou konpran? Ki bann risk ki annan pour nou fer bann teachers anrezistre pour konman zot profesyon? Dezyenm, nou ti a kontan tou teachers ki pe travay dan letablisman edikasyonnel i anrezistre. So, prive, state school, fodre anrezistre. Sa i part-time or full-time. Apre, nou ti a kontan promote teaching konman en reliable and sustainable, ki vedir en profesyon ki si ou antre ladan, premye, mon demann zot, bann etidyan ankor, bann zenn ki pou antre, fodre zot annan sa pasyon. Ti pandan sa konferans lapres ki Msye Esparon ti lans nouvo website Konsey pour Ansenyan. Premye fwa ki konsey bann ansenyan ti lanse ti an Oktob 2016. Me sa letan i pa ti kapab fonksyonnen akoz i ti napa en lenstriman legal. Ziska an Septanm 2021, kan Konsey Minis ti pas en regilasyon pour kree en konsey anba Lalwa Ledikasyon. Bann lekol Leta atraver pei avek zanfan ki annan bezwen spesyal pou benefisye avek plizyer lekipman e materyo edikasyonnel. Sa i vin atraver lekipman e materyo edikatif ki Minister Ledikasyon in rode e partaz avek sa bann lekol avek bi ogmant performans akademik sa bann etidyan. Apard Minister Ledikasyon ki'n rod laplipar lekipman, Grand Case osi in prezant bann liv bray avek bann lekol. Letan i ti pe adres bann etidyan e ansenyan swen spesyal dan bann lekol, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in demann etidyan osi byen ki ansenyan pour servi byen sa bann lekipman pour devlop zot nivo ledikasyon. Serten zanfan avek difikilte pour vwar, problenm pour tande e lezot bezwen spesyal dan lekol Leta pou aprezan pli byen kapab devlop zot nivo e performans akademik, la ki Minister Ledikasyon i donn zot lekipman edikatif dapre zot bezwen spesifik. Apard zanfan, bann ansenyan osi pou pli byen kapab delivre leson e osi ed sa bann zanfan avek bezwen spesyal pour akseler laprantisaz akademik. Bann lekipman e materyo ki ti'n ganny met an egzibit dan kafetarya Lenstiti pour Ledikasyon, SITE, ti plizyer liv spesyal, en masin ki transmet mesaz an bril, parmi lezot zouzou edikatif ankor. Osi pandan prezantasyon, responsab kominikasyon e zofisye relasyon piblik Grand Case, Sharma Amesbury, ti prezant liv edikasyonnel an bril. Osi prezan kot sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, o zofisye Minister Ledikasyon, kordinater Init Ledikasyon Spesyalize e byensir serten etidyan avek bezwen spesyal sorti dan plizyer lekol Leta. Letan i ti pe adres bann envite, Minis Justin Valentin in met lanfaz lo bi son minister pour rod fason inovativ pour ed bann zanfan avek bezwen spesyal. Mon parkour pour fer lekol for i etal odela lekol ordiner. Mwan, ansanm ek mon lekip, ki sertennman i enkli bann ansenyan osi, nou pe anmenn promosyon pour anrisi leksperyans laprantisaz tou zanfan. Byento, bann ankadrer i ava ganny plis enteraksyon avek sakenn sa bann diferan lekipman e nou swete vwar zot itilizasyon dan bann diferan konteks laprantisaz kot zot relevan. Bann ansenyan pa lour. Anpes lapousyer e lakaz zarennyen abim sa bann materyo e lekipman. Servi zot. Anplis, aprann oswa rod led ki mannyer pour servi zot. Annou realis dan nou profesyon e adapte zot kot fodre, afen ki nou anrisi leksperyans laprantisaz sa bann etidyan e osi nou prop leksperyans lansennyman. Bann etidyan, annou konmans lannen akademik 2023 lo en bon not. Minister Ledikasyon pou kontinyen rod tou mwayen pour anrisi zot leksperyans laprantisaz. Tani Samedi i lekol segonder Plaisance e i en zanfan avek difikilte pour vwar kler. Tani, akonpannyen par Depite Direktris pour Swen Spesyal, Brigitte Philoé, i donn reaksyon lo ki fason sa bann lekipman pou ed li. I pou kapab fer mon lir mon legzanmen ki vi ki i pou ganny print out e mon pou kapab lir mon menm. Nou vwar pour dir bann lekipman ki'n anmennen i pou ed zot. Sirtou pa zis sa bann zanfan, me osi nou bann teachers. OK, zot ava kapab delivre pli byen, sirtou ler it comes to visual impairment. Pour sa bann zanfan, zot pa santi zot left out. Zot a santi zot pour dir zot osi zot part and parcel of the school. Kordinater Init Ledikasyon Spesyalize kot lekol segonder Plaisance, i dir sa donasyon i en bon linisyativ de lapar Minister Ledikasyon. Nou annan omwen over en santenn zanfan ki annan bezwen special needs dan lekol Plaisance Segonder. E parmi nou annan bann ki annan visual impairment, nou annan etidyan ki autistic, nou annan zanfan ki annan speech difficulties. Sa edikater li menm li, sa teacher i kapab enter, for example, en text in writing, e fer li pas dan sa masin, e ler i sorti, i sorti in braille, e sa etidyan ki annan visual impairment i kapab lir o menm moman ki lezot etidyan dan en normal classroom setting. E Minister Ledikasyon i dir i pou kontinyen rod fason pour ed bann etidyan e donn sipor ansenyan pour ganny meyer rezilta. Direkter Zeneral Allied Education Services, Cyril Pillay, i donn plis detay. Minister Ledikasyon e atraver nou leadership, nou minis, ki vreman for, mon kapab dir, dan sa domenn, pour fer sir ki nou procure sa bann resours. Byensir, sa bann resours nou napa isi Sesel, nou bezwen procure zot, espesyalman pour visual impairment, pour braille, sa nou'n procure zot Grosscare, en lakonpannyen ki baze Zambia. E bann lezot resours ki ganny servi pour adres bann difikilte laprantisaz, sa nou'n aste zot Dubai avek en konpannyen ki apel Miela. Sa consignment resours ki nou'n procure ozordi, ki nou'n fer prezantasyon, in kout nou anviron 2 milyon roupi. Sa ki nou'n montre ozordi ti zis en sample. Bann lekol pe al ganny en bon pti pe resours pour special education needs. I enportan ki zot servi sa bann resours. Me ki nou pe fer sa kou nou, avan ki nou konmans distribisyon, nou pe zwenn bann special education needs coordinator e i pou annan training ki mannyer nou servi sa bann resours. Lateras in ganny dan semen ki pas par deryer lotel Raffles Anse Takamaka Praslin bomaten. Sa ti ariv ver 11h30, semen ti reste bloke ziska 2h apremidi, kot en kote semen ti ouver pour transpor kapab sirkile. Ler nou ti ariv dan sa semen ki pas par lao lotel Raffles Anse Takamaka ver 1h30, pye dibwa ki ti'n blok en kote semen, semen ki al ver Baie Sainte Anne, ti'n ganny tire. Pli gro travay ki ti annan ti lo kote semen ki al ver Anse Lazio. Sa ti pour tir later e kros ki ti'n deboule. Bann kontrakter ti pe pran sa later e anmenn kot nouvo por Baie Sainte Anne pour servi dan travay ki pe ganny fer laba. Lazans Transpor lo Later, SLTA, ti la pour siperviz travay lo teren. Ti annan detrwa bann manm piblik ti pe ede pour kapab koup pye dibwa, pour kapab les sa bann pti transpor kapab pase. Ler mon'n ariv la, ti annan gro lapli ti pe tonbe. So, i posib kekfwa i annan kek sours delo from uphill. Posibilite, nou pa konnen. Me selman i kapab sa lapli, sa sours delo in koul lo sa lateras, in ede pour fer sa later grennen. Sa ki nou pe fer la an se moman, se pour nou clear semen, nou tir sa lateras net. Apre, i annan en ros osi ki'n desann ansanm, nou pou kas li. Apre, from there, nou ava fer bann assessment, nou ava gete ki bann lezot danze i kapab annan la, dan sa landrwa. Lotorite Meteorolozi in rikord en pti pe plis lapli sa dernyen 3 zour, en pe partou lo Praslin konpare avek lo Mahé. Plis ti tonm dan rezyon Salazie, me sa total lapli ki'n ganny rikorde sa 3 zour pa neseserman abnormal pour sezon lapli. Lapolis in dir ki i pe vin pli sever anver bann dimoun ki pe absant zot lakour san enform personn. Deza i annan de fiy ki'n ganny sarze pour absant zot lakour resaman. Sa i parmi bann size ki portparol lapolis, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, ti koz lo la pandan sa konferans lapres lapolis yer. Tou resaman, sa ti rafal lannen, i annan de fiy, enn 17 an avek enn 15 an, ki ti absant lakour zot paran, Perseverance, nou kapab fer referans direk akoz i dan domenn piblik. Zot in ganny sarze. Lapolis i pe pran aksyon konkret, akoz zisteman lapolis i anvi dekouraz sa bann kalite konportman, akoz i epwiz lo nou bann resours e i deranz bann loperasyon ki'n ganny planifye. Kot en dimoun ti bezwen lasistans irzan, ler nou pou call lasistans, par egzanp, fer krwar Beau Vallon ouswa Perseverance, annan dimoun perdi, nou bezwen tir dimoun petet Santral, ouswa tir dimoun dan Perseverance menm, ouswa Beau Vallon. Me sa ki lapolis i a kontan dir, ki nou pe lans lapel toulezour, se pour et responsab. Si ou viv ou tousel, ou ek tousel, napa personn ki ou viv akote, ouswa ki ou annan relasyon avek, ouswa ki konsernen about avek ou. I ok, ou tousel ou, napa personn ki pe devret pe anzard zot avek ou, ouswa rode kot ou ete, ouswa kot ou pa ete. Ou konpran? Be otomatikman, si ou viv avek mwan dan lakaz, ou en manm mon fanmir, mwan mon trouve pour dir ou pa la 2 zour, 3 zour, e ou pa abitye. Menm en zour, ou pa abitye. I normal pour en dimoun, pour mon fanmir, pour dimoun ki pre avek ou fer rapor. Si in sey rod ou kot li krwar i kapab zwenn ou, i pa ganny ou. E ou pa pe antre an kontak avek li, avek manm fanmir kot reste otour. I normal sa. E si ou konman en dimoun responsab, ou konnen ou pe absant lakour pour en nwit, ouswa 2 zour, I ou responsabilite pour kominik sa lenformasyon omwen avek en dimoun ki kapab, de ki i konpran pour dir lapolis pe rod serten dimoun, ki kapab kominik sa lenformasyon, dir be entel i tel landrwa. E lapolis i pa zis kontant li avek ou dir li pour dir sa dimoun i tel landrwa. Li, lapolis son louvraz se fer sir, al vwar, etabli pour dir wi, sa dimoun i la. Lapolis pe osi demann manm piblik pour kontinyen korpere avek zot dan ka kot zot temwanny okenn lensidan ki kapab ede fasilit zot lanket. La, portparol lapolis ti mansyonn en aksidan hit and run kot en dimoun ti ganny tape avek en transpor Majoie Dimans. Zisteman, i annan garson ki'n ganny tape Majoie, kot transpor pa'n arete, in ale menm. Aktyelman, i pe ganny trete konman hit and run. I donn nou 24 er pour raport en aksidan. Me selman, si nou tap en dimoun, nou pa tap en lisyen. Menm en lisyen ou pa devret pe tape. So, ou kapab evite tap li. Ou konpran? Me sa lavi en dimoun ki nou pe zwe avek. Petet ou pa'n fer ekspre, ou, in arive ou'n tap li, en aksidan. Me an tapan en dimoun, si ou arete, ou vwar son kondisyon, ou kapab anmenn li lopital e sov son lavi dan plas ki i mor. Ou napa en konsyans? Konman ou viv avek sa? Zisteman, ankor enn fwa, lapolis pe lans sa lapel avek manm piblik, kontinyen korpere, donn nou korperasyon an relasyon avek bann lensidan ki zot temwanyen, oke, kot i kapab ed nou avek nou lanket, fasilit nou lanket. Trevor Louise i premye Seselwa pour zwenn Lasanble Lazenes Linyon Afriken. Son manda 2 an in konmanse le 9 Zanvye. E Msye Louise i dir ki son lobzektif se pour travay dan lentere bann zenn Seselwa. Trevor Louise i byen koni konman en aktivis kont bullying, sirtou parmi bann zenn. Trevor, aze 28 an, i premye Seselwa pour zwenn Lasanble Lazenes Linyon Afriken. Sa Lasanble i regroup bann zenn sorti dan 54 pei Lafrik e son bi se pour ini lazenes Afriken pour fer sir ki lape, solidarite ek larmoni i renye atraver Lafrik. Tou travay ki konsern lazenes Seselwa, i bezwen ganny fer Sesel. Me selman i pa anpese lo en platform enternasyonal pour nou kapab raise serten konsern e anmenmtan gete ki mannyer nou kapab ganny zot lasistans pour nou kapab fer serten travay avek nou bann zenn, ensi avek nou bann enstitisyon ki travay avek zenn. I pou enportan pour nou egalman fer resorti ki, konman en pei, nou'n achieve en kantite, espesyalman kot i konsern lazenes, e nou annan bokou ankor pour nou fer. E mon krwar, vi ki i pou en learning curve pour nou toulede, pour Linyon Afriken e osi pour Sesel osi. Lasanble Lazenes Linyon Afriken ti'n met en lanons lo son sit web ki ti pe envit bann zenn sorti dan bann pei manm Linyon Afriken pour zwenn sa Lasanble. E Trevor i dir ki enn son koleg ki lo en lorganizasyon Linyon Afriken ti demann li si i pa enterese pour zwenn sa Lasanble. Sa ki i dir ti vin konman en lankourazman pour li. Ki ti demann mwan pour anvoy mon CV kot li. E apre sa, mon ti anvoy trwa lezot portre osi, pour konman en nominasyon, pour mon kapab vin en manm sa Lasanble Lazenes pour lo kote Linyon Afriken. E swivan sa, apepre 2 semenn apre, mon ti ganny en mesaz ki ti dir mwan, felisitasyon, mon'n ganny elekte. E kekfwa, deroulman sa Lasanble li menm, eski pou fizik ouswa pou bezwen fer li online? Pour le moman la, i annan de opsyon ki mwan mon'n ganny dir, i annan nou kapab atenn fizikman, e dan evantyalite ki nou pa kapab atenn, espesyalman avek sa bann zafer COVID, i pou annan en opsyon pour nou kapab fer li online. An se moman, Trevor i dir ki i ankor pe esper serten dokiman sorti kot Lasanble Lazenes Linyon Afriken, ki pou konfirm son rol e responsabilite konman en manm sa Lasanble. Toudmenm, i dir ki son plan se pour reprezant e travay dan lentere bann zenn Seselwa. Mon pou bezwen, byensir, zwenn avek Konsey Lazenes e osi Departman Lazenes pour mon konnen en pe ki bann konsern ki lazenes i annan dan pei. Mon deza konnen personnelman, me selman vi ki mon pe reprezant pei, mon pa kapab al lo mon menm. Mon bezwen toudmenm, toultan, al anver bann lotorite konsernen. E osi, why not, zwenn ek de trwa zenn pli tar pour mon kapab ganny zot pwennvi lo kwa ki zot vreman anvi anmenn devan. I enportan pour fer resorti ki sa lapwentman, i achievement pour mwan, wi, personnelman, me selman i pa en keksoz ki zis pour Trevor Louise. I en keksoz ki pour Sesel, e mon swete ki mon kapab ganny sipor lotorite konsernen, ensi ki bann lezot zenn, pour nou kapab fer sir ki mon manda 2 an i mars ase byen. Eski ou pe mazin, avek sa leksperyans ki ou pou gannyen la, mon pa konnen mwan, demen nou pou war Trevor Louise dan Parlman isi, kekfwa en pti pe ki ou lobzektif pour fitir? Mon en dimoun ki go with the flow, so wherever the current takes me, mon pou ale, me selman mon en patriyot e zot ekspekte war mwan Sesel, so mon pe travay pour Sesel. Trevor in osi ganny elekte konman en manm Bord Konsey pour Lape ek Sekirite lo Lasanble Lazenes Linyon Afriken. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in zwenn avek James Donegan, konseye rezidan Lanmerik pour Sesel, kot Maison Keodekensi ozordi. Msye Donegan ti ariv Sesel mwan pase pour pran son pozisyon konman konseye Lanmerik pour Sesel avek responsabilite kordin bann polisi priyoriter diplomatik, ekonomik e bann mezir sekirite ant Lanmerik e Sesel. Pandan son rankont, Minis Radegonde ti fer remarke ki son prezans i demontre lentere pour ranforsi lyen bilateral e idantifye nouvo korperasyon ant Lanmerik e Sesel. Bann pwen prensipal ki zot in diskite i enkli some bann dirizan Lanmerik Lafrik ki ti fer Desanm lannen pase e osi bann size lo devlopman bann pti leta zil, SIDS. Minis Radegonde ti osi sezi loportinite pour demann sipor gouvernman Ameriken pour ladopsyon e lenplimantasyon en lendeks vilnerabilite plizyer dimansyon ki pou permet bann pei pti leta zil ganny evalye baze lo zot vilnerabilite. Lo sa laliny, in osi demande ki zot osi ganny akse avek finans konsesyonnel pour zot devlopman. Sa konseye Ameriken ki ti reasir Minis Radegonde ki enn son rol isi se pour realiz bann promes ki son pei in fer avek bann pti leta zil parey Sesel. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm in osi rekonnet rol ki gouvernman Ameriken i zwe dan sekirite maritim pour Sesel, e Msye Radegonde in reasir Msye Donegan ki gouvernman Sesel pou reste angaze pour travay tre pros avek gouvernman Ameriken dan sa domenn. Le de pei in osi idantifye bann domenn enportan kot zot kapab kolabore ansanm lo nivo bilateral e enternasyonal. Lofis Msye Donegan i baze dan Oliaji Trade Center anvil. Delegasyon Sesel, dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan, in asiste louvertir Lasemenn Soutenabilite Abu Dhabi pour 2023 yer. Sa levennman dan Sant Nasyonal Egzibisyon Abu Dhabi pe asiste par plis ki 4000 delege, an kontan dirizan mondyal, dimoun ki fer bann polisi, biznes, syantis e bann serser. Sa rankont pe regroup kominote mondyal pour devlopman dirab e etabli progranm travay pour bann diskisyon e deba. Seremoni pour Pri Soutenabilite Zayed, ki en pri global Emira Arab Ini, an memwar defen Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, pour rekonnet lekselans dan soutenabilite, in fer pandan sa seremoni louvertir. Apard zot partisipasyon dan levennman prensipal, delegasyon Sesel pe osi partisip dan plizyer forum e bann sesyon lo diferan tenm konman parti sa lasemenn. Dan foutbol, lekip Saint Michel e Foresters in byen demar konpetisyon National Champions League. Dan zot match dan Stad Linite ki ti zwe wikenn, zot fer en match draw pour zot partaz sakenn en pwen avek en gol. Lekip Saint Michel ki ti sorti premye dan son group ti rankontre en lot lafors dan foutbol Sesel, sa i pa lot ki Foresters ki li osi ti sorti premye dan son group. Lekip Saint Michel ti sorti en pe pli for dan premye 5 minit zwe, kot la zot ti al aresers sa premye gol. Me lekip Foresters ti sok sa lekip an rouz ek nwar dan 7enm minit. Lo kou fran Jean Tigana, move degazman par defanser lekip Saint Michel, e Kazim ti fer sir i met boul dan gol pour fer skor ariv 1-0 dan faver lekip Foresters. Lekip Saint Michel ti kontinyen pouse pour zot rod sa gol egalizasyon. Lo kou fran Jean-Yves Ernesta, boul ti fini deor. Me dan lot kote, Foresters ti pe rod sa dezyenm gol dan sa match. Lo sa enn aksyon, golkiper Saint Michel ti fer tou byen pour kit son laliny gol a tan pour anpes Ryan Henriette skor. Lekip Saint Michel ti reste danzere lo bann kou fran, lo lesey Malgas Clovis, boul ti fini par lao. Me sa lekip sorti Anse Aux Pins ti met match egal dan 22enm minit. Zoli sant par Malgas Clovis pour Josie Pravinia ki met boul dan gol pour fer skor ariv 1 partou. Foresters in kapab pas devan lo skor 3 minit avan premye lanmwatye i terminen. Lo demi corner Dwayne William, sete bar ki ti sov lekip St Michel. Ti napa ankor gol dan sa premye lanmwatye, skor ti reste 1 partou. Dan dezyenm lanmwatye, sa de lekip ti pe rod sa gol laviktwar. Brandon Labrousse ti'n kapab met sa lekip an blan devan, me son frap ti tro fasil pour golkiper Alvin Michel ki ti anmas boul fasilman. St Michel ti reste danzere lo bann koufran ankor dan sa dezyenm lanmwatye, me defans Foresters ti fer sir zot reste byen solid pour anpes sa lekip skor. Lekip St Michel ti'n kapab pran tou le 3 pwen dan letan perdi lo sa enn aksyon, me koufran Malgas Clovis ti fini lwen deor. Ti napa ankor gol dan sa match, skor ti reste 1 lo 1 apre 90 minit zwe. Apre sa break, i pa en move performans. Mon krwar premye half nou annan nou moman, nou annan lezer dominasyon, nou ti devret kapab at least konkretiz keksoz. Me apre dan dezyenm half, mon krwar in en pe pli balanse. Kot ou vwar tou le de lekip, kondisyonnman fizik apre sa gran break e apre sorti dan poul, petet prezan ki ou kapab konstate, Foresters ek St Michel i de contenders pour sanpyonna. E ozordi ou vwar pour dir nou zwe tet a tet, ki dezyenm half mon war kondisyonnman fizik in tonbe lo tou le de kote. E par kont, malgre ki ou toultan desann pour 3 pwen, mon satisfe avek performans lekip. E mon krwar in en game ase balanse. Mon kapab dir St Michel in antre dan match avan nou, premye half. Zot in annan bokou posesyon foutbol, zot in konstri en pe foutbol plis ki nou. Me selman nou premye latak i en gol. E nou kontan pour sa. E selman apre ou war St Michel i press en pti pe plis ki nou premye half, zot ti annan plis lanvi. E nou pa war drol zot egalize. Me par kont, letan nou'n antre dan vestyer, nou'n get en pe bann weaknesses, ki mannyer pour aziste. E dezyenm half en pti pe pli meyer. Nou'n annan en pti pe plis posesyon foutbol. Mon kapab dir nou'n domin foutbol en pti pe plis ki St Michel lo kote dezyenm mitan. Nou menm ganny nou moman pour nou kapab pran tou le 3 pwen. E selman an zeneral, in en match balanse. I premye match pour lager sanpyonna, pa ti ekspekte lo sitan high level. E selman i en match ase balanse. E tou le de lekip ti kapab ganny 3 pwen, me selman nou satisfe avek 1 pwen. Dan lot size foutbol, lekip La Passe pe reste konman favori pour defann tit Lig Nasyonal. Zot in byen demare Dimans pase Praslin, kot zot in bat lekip Defence Forces par 3 gol lo 1. Alors, La Passe i konn son premye 3 pwen dan sa Lig Nasyonal. Pour La Passe ki pe zwe an ver, zot ti konnen ki si zot anvi defann zot tit Lig Nasyonal ranporte sezon pase, i alors neseser e enportan ki zot reste for ek solid dan zot kalite zwe. Zot zwenn Defence Forces, lekip ki zot osi pe mazin sans kapab fer en meyer performans dan sa lig. Sete sa lekip ki baze La Digue lo laplenn Praslin, Stad Amitie, e dan 17yenm minit zwe, La Passe annan kontrol, ler ki Don Franchette trankilman i fer sir ki la son lekip sorti La Digue i byen devan dan sa rankont. Lekip Raphaël Moustache i ganny bate pour premye fwa. Donk La Passe i devan 1 gol lo 0. Bann zwer lantrener Gavin Jeanne pa les nanryen trakas zot, menm fatig zot dan sa rankont, kapab sorti en pti pe anba presyon ki La Passe ti pe mete. Ler ki Roger Michel i egalize, lekip Ian Akon i ganny bate premye fwa dan sa rankont, skor i egal 1 partou. La dan sa rankont, selman ti annan sa kalite e presyon lo zwe li menm, en premye 45 minit kot skor i reste parey, vedir pa sanze, i kit 1 partou. Dan sa dezyenm lanmwatye, sa rankont i reste dir menm e so ant sa de lekip, me ti annan sa pti lavantaz lezerman la pour sa lekip ki sorti La Digue. E zis dan 48yenm minit ki sa lekip Defence Forces i tonm en pti pe, zot pa kapab repike lo zot kalite zwe ki zot ti pe donnen. E la, sa lekip La Passe, li fer le neseser e sanz parkour en pti pe dan sa rankont. E la, Ryan Aboudou ki fer sir i met La Passe dan sa bon pozisyon, ki par Bijou i tonbe li osi pour premye fwa la dan sa rankont. Skor, La Passe 2, Defence Forces 1. Aprezan, plis presyon ti lo sa lekip ki baze Mahé, zot ti pe sibi en pti pe, me sa pa vedir ki par ler zot pa ti pe esey debrouye. Petet mank sa dernyen pti bout pour zot kapab fer en diferans. Me La Passe ti a pe fer sir ki tou le trwa pwen sirman la i reste dan zot lavantaz e osi kot gol i konsernen. 82yenm minit, Rinio Michel i fer sir ki La Passe i gard byen dan zwe e son trwazyenm gol ti neseser e enportan, ki fer aprezan La Passe i reste li konman favori pour li kapab defann tit nasyonal. Sirman sezon pase zot ti gannyen, alors la zot konn zot premye trwa pwen dan sa konpetisyon. Trwa pwen ti enportan pour nou ozordi. E mon krwar nou'n vini, nou'n zwe, be nou pa'n zwe a la oter ki nou ti devret pe zwe. E sel keksoz se i enportan nou'n ganny sa trwa pwen. En pe letan nou pa ankor zwe ek La Passe, so nou'n vin avek en plan taktik ozordi. Plan in marse, me selman avek enn de bann pti fot personnel, teknik, me selman bann zwer in donn zot maksimonm. So, ki nou bezwen fer se ale, bann keksoz ki pa'n marse, travay lo la. Nou tourn nou next match, prepar nou pour nou next match, nou vini, nou rod sa trwa pwen, nou ti anvi sa trwa pwen ozordi. Malerezman, i pa'n materyalize, me selman nou bezwen kontinyen travay pour sa next game. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.